Oxi é dia ki N ba pexi, pé na txon, nen xinelu, pamodi si N tra u dinheru ki N kunpra un par di xinelu, dja fase-m falta na bariga. Na bariga, ya. Nton kel dia N kontra ku un sinhora, e si nomi é Rikardina, es ta fla Rikardina Xena, el é pursora. Nton el kontra ku mi el fla-m, Alice, nha fidju, poi un par di xinelu na pé, Kel tera kenti li é mal pa bu saúdi. N fla, Rikardina, ka ta da, mudjer, ka ta da. El fla, Paxénxa. Nton, ami si, ami nen N ka ta xinti, ami tera, kel óki tera kema-m, oji dja tera ta kema-m, N ta sakedu na un kau, N ta pô pé un riba kunpanheru, ta un pé ta arma fira, kel otu sta na txon ta kenta. Astanti N ta bai di li ku la, N ta djobe si ningen ka sa ta odja, N ta pô banhera na txon, N ta mixa, N ta pô pé riba del. Pé ta arma firi, N ta torna poi na kabesa, N ta bai. Mantenha mosinhus, mantenha tudu nhos ki sa ta ben partisipa ku nos des podcast li. Gratidon pa nhos sta li ku nos nes konbersu. Oji nu tene un konvidada spesial ki nu fase-l konvidada, dja el ka sabia, é algu di surpreza ki panha-l riba di óra. Mas é algu tanbe ki dja staba prugramadu pamodi sénpri dja nu papiaba na xintaba na un konbersu asi, konbersu sábi, ki é mi ku kel sinhora ki sta li sin-sin, kel sinhora bunita li. El ta ben aprizenta se kabésa, nen N ka ta fla se nómi pamodi el é famoza, si kalhar nhos tudu nhos konxe, si nhos ka konxe nhos trata ta konxe pamodi el é famoza. Nton, bon dia. Nha kumesa fla nha i kenha primeru antis di nha di nu avansa. Bon dia, bon dia tudu kenha ki sa ta odja-m nes mumentu li. Ami nha nomi é Alice Simples Maria. Nton, N ta aprizenta nhos komu batukadeira di mosinhus di interior. N ta spera ma nhos tudu dja nhos konxe-m, mais ô menu, ka tudu. Nton, oji N sta li mi ku kel rapaz li, oxi apanha-m di surpreza, N ka binha priparadu, si algun kuza skapa nhos ta purdua-m, ok? Nton sta bon, nu sta li ku Alice, Alice di Matinhu, ki é un sinhora txeu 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 amiga di nos i txeu ativa na grupu tanbe Mosinhus di Interior ki senpri ki nu bai la i si kalhar dja nos kunpanha na alguns vídius ki nu ta bai el ta sta la sakedu pa akolhenu djuntu ku ku tudu grupu nton kel sinpatia kel amor ki el ta dimostra-nu é grandi i nu ta apruveita des di gosi li pa nu agradese Alice i tudu Mosinhus di Interior pa tudu kes kes akolhimentu i tudu kes kuzas ki es ten stadu ta fase pa nos, pa djuntu, pa nos di di ekipa djuntu, ami, Gary, Clayton i i kes otus menbrus tanbe ki dja txiga di bai la. Nton nu ta agradese nhos lisensian pesualmenti, a mosinhus di interior, i nu ta manda dja un grandi abrasu pa nhos tudu, pa Moisés tanbe ki é lider di grupu di mosinhus, i nu ta apruveta pa nu fla Ma nu sta kontinua ku nos parseria, ku nos amizadi, ku tudu kel ki nu ten stadu ta fase. Agó Alice é un pesoa txeu spesial ki nu skodje pa ben konbersa ku nos un bokadu, pa ben papia-nu un bokadinhu di kes ténpu. Pamodi Alice tene na sangi kel ki nu ta txoma di kultura kabuverdianu. I nu ta odja propi na si personalidadi ma el me ta vibra na un kultura más puru i mesmu mosinhus di interior ora ki nu sta pertu des é mesmu kuza, nu ta xinti ma kel vibrason, kel kultura internu ma sta mutu más entranhadu di ki na otus lugaris. Mas antis disu, primeru Alice ta ben fla-nu undi ki el nase i el é kenha. Alice, aprizenta-nu la dretu bo é kenha pa nu sabe di undi ki bu ben, pa nu sabe modi ki nu ta modi ki nu ta trata-u. Obrigada. Ami é Alice, N nanse na San Tumé, ma N ben di San Tumé ku 4 mês di idadi, poku, N ka konxe nada di San Tumé. N kria na Kabu Verdi, la na Órgãos, zóna João Gotó, Mato Nobu. N kria la na kaza di nhu Maninhu di Soza ku Luiz Andradi, gentis antigu, gentis grandi. Mudjer karinhoza ki kria tudu minis di roda. N ka kria la, N kria na nha mai ku nha pai dentu kaza, mas na forma di papia nu kria la na kintal di kel sinhora ku kel sinhor li ki N sa ta kaba di fla nhos, si erderu é Ildo di Souza inda es sta ku bida. Nu kria la desdi pikinoti, N ba ta forma, N ba ta forma, N ba ta forma, Nha korpinhu seku, miodinhu, pa omi era di seti mes, ningen ka ta daba mi bida, pamodi mi dja N naseba mortu. Nton, kantu ki nha mai txiga Kabu Verdi ku mi, kel sinhora ki é Luiza Andradi, mudjer di nhu Maninhu di Soza, e pergunta nha mai, Juaninha, Dja nhos ten mes? Nha mai fla, Nau, i eia, dja nu ten kuatu mes. Nton nha mai fla, Me da rinkada e ta bai, ma kel ieia, kel Luiz Andradi li fla, Ah nha jenti, Joaninha kre si mininu txeu, mas mininu kela ka ta skapa. Hum. É bo. N ba ta kria, N ba ta kria, N ba ta kria, nau sin sinhor, kontu ka ten, kunfiadinha propi, entende? Kunfiadinha txuska propi. N ba ta kria ti ki N da mudjer, N bira N ta karega agu, lata d'agu na kabesa, nu ta ba panha agu la Laranjera di Piku Antónia, nu ta ben ku el. Kantu dja ki N sa ta pode karega mésmu, i eia dja e ka tinha algen di poba el agu na poti, nu ta dada kel agu na 20 minutu, agu di mutor, pa nu karega na kel 20 minutu. Nton pa djuguta populason di kel roda tudu. Nton ami nu ta baba ku 3 lata N ta intxi enkuantu ki N ta poba 2 lata di 15 litru un di riba un di baxu N ta ben ku el N ta intxi nha poti N ta torna ba panha pa N intxi kel mudjer si poti tanbe nton ti kel dia N fla-l Yeia bu fla nha mai Ma mi ma N ka ta bibeba, mas dja N bibu go. Dja bu bibu go. Kel mudjer rabida fla-m, Ô txuleska! Asi ki bu ta fla-m? N fla, Mamá ki fla-m pa N fla-u. Mamá fla ma bu fla ma N ka ta bibu pamodi ma mi mi éra mutu miúdu, mutu séku. Manda mudjer tira. N xinti ma N da mudjer. Kantu N da mudjer go, N xinta N ri go pamodi dja N da mudjer. Dja N ka more más. Nton é pur isu ki mi N fika ku lenbransa di nha gentis grandi. Tudu bês ki N ta lenbra kes gentis, N ta xinti mágua. Mas kel mudjer éra mudjer tanbê ti kaba na nada ki ta ngodaba nos, ta poba nos na panha soka, pagamentu éra mandioka ku sukri ke ta daba nos, mandioka berdi ku sukri, kel ki é nos pagamentu. Nton, N bira go ki dja N da mudjer ke ta manda-m merkadu fase konpra, kel bês dinheru ka tinha, E ta panhaba si dos litru midju, e ta poba mi nun baleinhu, N ta ba ku el merkadu, N ta ba bende, ta fla Maria Alice, kel-li bu ta kunpra-m tabaku, bu ta kunpra-m sukri, bu ta kunpra-m kafé, kel ki resta é di bo. N ta kunpra nha bolu, Bolu kel bês éra tiston kada un, ki nen bu ka konxe tiston. Tiston ka konxe Bu ka sabe kusé ki é tiston? Nau, kel ka konxe. Ami 10 ton, N ta ben ku nha 10 bolu. Dja ntende? N ta fose nha troxa, N ta mara nha lensinhu di bolu, N ta ben ku el riba kabésa. Nton, é di la ki mi N ba ta kria, N ba ta forma mudjer, N forma mudjer as tanta di 22 anu nha mai ben móre. Nha mai ben móre dexa-m so ku nha pai. Kantu nha mai ta móre dja N staba grávida di nha primeru fidju. N ben luta, N fika mi ku nha pai, N ben luta, N luta, N ben ten nha fidju, N pati pati, N ben dana ku pai di fidju, N luta ku nha vida, N luta ku nha fidju, N kria nha fidju, mi ku nha pai, ti kel dia. Nha fidju dja tinha un anu ku un mês. Nton, N ben kóre tras di pai pa rejista-m el, pai ka rejista, má N fla dexa star, bu ka rejista más, mi nha fidju N ta kria ti pô pé na txon anda ti da ómi. Nton, N luta ku nha fidju mê, ti kel dia N fla, ah Nhordes, nhu da-m un ómi masipadu. Pa toma konta di mi, pa djuda-m kria nha fidju. Nton, mandi sta fladu anju tinha boka abertu mé. Txiga fla. Nhordés, i a, kel anju txiga fla amen. Ma el fla amen, ti N obi ma el fla amen. Dja ntende? Di 15 dia, Nhordés da-m kel omi mé, masipadu. Kel omi leba-m 19 anu di idadi. Dja odja mé masipadu. Na, ke dja N odja. Nton, ti kel dia e parse, e bai, e papia ku mi. Nton, e bai kunpanhadu ku si primu, ki ja tinha mudjer la. Si kel mudjer di kel si primu éra nha prima. Nton, nha prima Papia ku mi mé pa kel omi, kantu kel omi bai odja-m kontenti ku mi, kurti mé. Nton, e fla-m si dja N kre-l, ma nu ta ba kel dia. N fla-l, nau, ma kel dia ma N ka ta bai. P'e bai, p'e torna ben. Nton, omi dja kurti, dja gosta. Na, ma el go, e fla si primu ma el go ma e kria pa nu baba kel dia. N fla-l, nau, ma kel dia ma N ka ta bai. Ami N ka konxe omi, inda N ka sabe omi mo ki fetu. Nton e bai medu un simana e ben. N fla-l ma mi ma N ka ta bai pamodi ma N tene dívida, N ta trabadjaba na kel ténpu, koba braku, pa koba braku pa po planta ku pikareta na mo kansadu propi, ma N ka dizanima. Nton ti kel dia kel omi parse fla-m, Goxi, go dja N ben pa nu bai. Si bu tene dívida, N ta da-u dinheru, bu ta paga dívida, nu ta bai. Nton, N ben toma kel dinheru mê, N paga dívida, nu bai mê. N dexa nha pai déntu kasa. Nha pai panhaba xoki, kebra kabésa, leba 9 pontu. Mas, ma mandi sta fladu. Oi, korajosa. Mandi sta fladu sol ma dja sai ka ta tadjadu. Nton, ami N fla nha pai ma N sa ta trabadja la praia, ma dja N txomadu pa N ba trabadja la praia. Nton, banbu nha mininu riba kosta, N bai. Kobon kobon ti ki N ba sai la kasa di nha prima, N atxa nha nha kel omi la ku ku si primu, nton ku nha mininu matxu, ku nha rapasinhu matxu, djobi, nha rapasinhu matxu, Rapasinhu matxu. nha rapasinhu matxu riba kosta, N poi riba kosta nu bai. Omi gosi primu go ta fla-m si, Alice. Dan rapasinhu N pô riba mula nu bai Si kaba si mula go txomaba Baiana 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 N fla-l nau N ka ta poi nha N ka ta da nho nha rapasinhu pamodi el ta fika ta txora Ta pasa na kasa di algen el ta obi ta txora el ka kustuma munta mula el ta txora nu ta obidu algen ta sai ta odja-nu ta pasa N fla N ka ta da Nton dipôs ómi ta ben fla-m Ma el e kria pa omi ba ta aproveitaba, pa N tomaba mininu pa ba ta aproveitaba. N fla, nau, nha mininu N ka ta da. N poi nha mininu riba kosta N ba ku el. Ti nu txiga Matinhu, kantu nu txiga dentu Matinhu, boka larga, mo grasas a Dios, gentis di la Resebe-m dretu, trata-m dretu, suguru ki más di ki fika ten. Di la, nu kumesa fose nos vida. Nu trabadja, nu vive, nu kria nos fidju. E djuda-m kria nha fidju, grasas a Dios. E ka maltrata-m nha fidju. Purmeru N fla-l ma si e ta trata-m nha fidju dretu, ma N ta bai, ma ma si e ka ta trata-m nha fidju dretu, ma N ka ma N ka ta bai. E rabida e fla-m, Mudjer, abo mi si N ka ama linha, N ka meste ama konta. Nton, bu sa ta ntende? Profundu. Nton, N akridita ma nu bai. Kantu N bai, grasas a Diós, nu vive nha vida sábi. Na un koitadu, grasas a Diós, nu vive sábi. É kes puxa-puxa ka ta dexa di ka falta, mas ami tanbe Mi N fosi el nha nha pai, el e fosi el nha mai. Nu luta, nu trabadja na tenpu MDR, nu luta, nu kai, nu rabida, N bende pexi, dentu sol, dentu txuba, di tudu manera, prenha, seka, parida, tudu N bende, ma N ka dizanima. N ka dizanima pa oxi, grasas a Deus, Nhordes dja toma-l, toma-l en boas ora. E ka tunba, e ka móre morti ki e ka ta krê, e móre se morti riba kama, grasas a Deus N pidi Nhordes toma el es boas óra. Nton, ki purtantu oji, e dexa-m suguru, e dexa-m dretu, e dexa-m ku nha djanta, Ki N ta vive nel pa N kria fidjus dja N ka kria ma netu tanbe N ten ki kria pamodi netu N ta kre fla-u ma netu ke dinheru di nha interu. Netu ke dinheru bu interu. Na nha netus é nha dinheru di nha interu. Ma abo na kel tenpu ka tinha kes kusas di di idadi txeu pamodi abo Nhos tinha diferensa di kuazi 20 anu. 19 anu. 19 anu. Tinha diferensa, mas ami N ka djobe pa diferensa pamodi mi é kel ki N pidi. Ami N fla Nhor Deus pa da-m un omi emansipadu, el da-m kel omi emansipadu mê. Pamodi mi dja N tinha ku rapasinhu di nha idadi, kada un sabe, N atxa ma si N torna pega ku di nha idadi otra bes, ma pode da-m a mesma o pior. N pidi Nhordes go pa da-m ma se padu go pa pega-m pa tene-m. Dja oji. Pega-m tene-m me grasas a Dios ki ti inda e tene-m pegadu. Ki dja ne ka ta larga-m purkazu dja kel djanta ke dexa-m ku ali é un korenti. Kel-la é ningen ningen ka ta tra. É un korenti ningen ka ta tra so morti ki ta tra. So morti Ma ki N ta ta tra. spera ta ma Nhordes ta dexa-m goza un bokadinhu. Na inda bu ka ta more gosi, ka bu fadiga nau. Nan. Algen, algen ku spritu, spritu bon more di bo ka ta more faxi. Nan, N atxa ma N ka pode more, ma tanbe Nhordes kel-li go ka fla-m inda go. Na, more, more é só óras ki bu kre more ku ta more. Nau, ka si nau. Ka bu fla ma N pode ba spurmenta more, more mê. Nau, si bu ba spurmenta ta more. É, N ka ta spurmenta. Awe so bu fla ma bo ka ta more gosi, bu ka ta more gosi. Na, bon, si dja bu fla-m. Si dja fla-m, ami N ta fla, Nan, N ka pode móre gósi. Abo, abo N pensa es ta, es ta ta pô bo na ombru sima, sima kel bes ta pô na manenti, ma nen ka foi nisisáriu. Bo labanta. Nau, mo, mi N ka luta txeu. Abo, abo mi dja N pidi pa Nhordes pa da-m kantu Nhordes da-m. N ka luta txeu, pamodi si N luta txeu, ki dizanima, fla, bo xa N larga-l la, e ka kre, ta pensa ma N ka kre, N kreba go. Bu kreba go. Ei, bo sta na trosa. Abo, abo nton bu ka tinha kes kusas di dispista txeu sima minis di oji? Nau, N ka ta dispista nau, ami N ka dispista txeu pamodi mi dja N tinha pasadu mal, dja N sufriba un bes, pa N torna ba fika na kel dispista dispista, algen ki ta dispista, o dispista na un kusa ki bu ka kre mesmu, ki bu ka tene sinpatia pa el. Má si é kusa ki bu krê, bu ka meste pensa dôs bês ku três, nau. Sim pô, ao mesmu minis oji pur izemplu, es ta es ta oiau, es ta kreu, ma es ta fika es ta dispisa, es ta pô kóre ses tras sima katxor, É kela. Bai un bes, bai ti bu kansa. Spasu go ki bo go na mundu di oji bu ka ta kóre ses tras pamodi sta txeu. Sta txeu, É. izatu. Abo go, kel ó ki bu da rinkada pa bu bai si, kel ó ki bu vira pa tras, Sta algen bu tras. Agora mo ki bu sa ta sigi ses tras na kel ki ka kre? Nau! Sigi un bes. Ami na kusa ki mi N kre, N ka ta dexa pa dipos nau. Pamodi alves, kel ki mi N kre, N pode manda pa tras, ma N ka kre. Pa N ben djobe go otu go, kel ki kre-m dja N manda pa tras. Pa N ben kore na kel ki ka kre-m go, N ta panha mô. Bu ta panha mô? E. Não, kel é, kel é sertu. Pamodi, imajina, abo dja bu pidi, Nhordés dja da-u. Dipôs bu ta ben dispisa, bu ta fla, Ná, ka ta da, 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 da. E bai, Dipôs bu bai bu bu torna bai, ya ta ben ô ka ta ben? Não. Dja ba kota ô eu fika. Não, mo, ami na des ki N ta trabadjaba na praia, ki N obiba un múzika ki ta kantaba asin, Quem eu quero não me quer, quem me quer mandei embora, e por isso eu já não sei o que será de mim agora. Faço a noite me deitando, relembrando meu castigo, no meu quarto de saudade, solidão mora comigo. Xê! Então, por isso N ka ta pai, kel-la N ka ta fase-l, kel-la fika na nha mimória, mi kel ki N kre, ki parse nha frenti, kel ki N kre, é bo ki N kre, é bo ki N ta pega. Não, kel-la, kel-la é midjór kusa ki bu pode fase, pamodi algen óras ki sabe kuse ki el kre, E ka ta sumula si xansi i aparse. Nton, é kel-la. Mas óras ki bu ka sabe kuzê ki bu krê rialmenti, bu ta fika bu ta da sô di ladu, bu ta fika bu ta dispista, bu ta fika bu ta kóre pa li, kóre pa la. Pur fin. Pur fin. Pur muita eskolha. Bu ten, bu ten ki ta Pior fika ku se kel ki parse. enkontra. Ya. Ah, ta. Pur muita eskolha, pior se enkontra. Pior se enkontra. Nton, é Izatamenti. kel-la. Nton, nu atoia, Alice, alén di ten un stória txeu bunitu, ten un. Mo ki N ta fla-u, un don pa múzika tanbê ki ki é grandi, ki é grandi. Pur isu ki Alice ta fase, kantu ki el txiga Matinha, el ta el pasa ta fase parti más resenti li di di Mosinhus di Interior ki dipôs nu ta ben pâpia sobri el un bokadinhu. I antis di nu bai pa la, N ta ben pergunta Alice mésmu na kiston di si maridu i di tratamentu déntu kasa, di di vivénsia kes ténpu. Di vivénsia di maridu ku mudjer. Modi ki Alice ta faze un konparason ku kel vivénsia ki Alice oxi ta oia na nos kumunidadi? Kel ténpu éra, kusas éra modi? Ta fladu ma éra más kenti, N ka sabe. Kusas, kusas di un bês é é é ka éra más kenti. Kusas di un bês éra más ruspetadu. Más ruspetadu, sin. Pamodi i Ge nos dun bes nu ta tenta sufriba boka kaladu. Ma N diz kel muzika ki ta fla era sufri kaladu. Nton é pur isu nu ta sufriba kaladu pa nu aguentaba pa nu odjaba si nu ta superaba sen Sen kuzas splandiba, sen skándalu. Nton, abo ami, prontu, dja N fla, nu vivia sábi en termu di vivénsa, di tratamentu di kumida, di kel-la, prontu, ka tinha prubléma. Mas, ami nha maridu, tanbe konfórmi N fla-u ma el é ben 19 anu, y el éra kazadu. Nton, pur fin es ka ben da fin ku se mudjer más. Nton, dipôs di se mudjer e ranja dôs algen, ami éra últimu, pur últimu, ki nu ben finda dja pur últimu pamodi nu faze, ami dja N faze kiston pa nu da fin ku kunpanheru, Pamodi e fika ku kes kuzas na kabesa. I ami era más novu di tudu kes mudjer ki ki ranjaba na mi, na idadi mi ki era ki tinha idadi más poku. Mi nton mi baba ku mi di 25 anu. Mas e ta flaba mi ma kel ó ki gentis purgunta-m kantu anu ki N tinha, pa N fla ma N ten 18 anu. Pamodi mi N tinha nha korpinhu sek i miodinha. Po flaba ma tinha 30 anu. Nau, 18 anu! Pamodi é kontenti, pamodi atxa joven. Tudu gentis di si zona ta fla, nha genti, ma Nati atxa un mudjer bunita kaba joven, bunita mesmu. Nton aí el é kontenti. E fi, e atxa, é un grandesa. Idadi inda más poku. Exato, más poku. O spasu ki N tinha go 25 anu, pa mi N tinha fidju di 23 anu. Nha primeru fidju N ten ku 23 anu. Nton, mas el fika ku kel trauma na kabesa, ku medu ma N ba otu algen buska. Nton, el fika ku kel kuza na kabesa. Mas mi go e ka sabia ma mi ma N tinha tudu rispeitu pa el. E ta bebeba go, e ta se ozaba. Mas nu ten un fidju, nu ten, nu ten un fidju. Na di dos, N fla ma nati ami go N ka kre fika xintadu, N ta ba bende pexi, pamodi so xintadu ka ta da, so bo po trabadja ka ta da pa nu rizolve prubléma. Éra na kuzê ki ta trabadjaba? É na MDR. Ah, MDR. MDR, es sai di MDR e bai un ki ta flada Inervo. Nton, i e ta dura ku pagada. Kantu ki ki N torse-l mon ba kel pexi, el fla-m pa N ka ba pexi pamodi ma gentis di órgons ta fla ma e ben ku mi, ma tinha ma e ben pô-m na bende pexi. N fla-l, Mo, bende pexi ka dispreza. Furta ki é disprezu, má furta, bu ten fómi bu furta é ka pekadu, bu furta pa bu ba luxa kel-li é pekadu, má si bu ten fómi é ka pekadu. Dexa-m bende pexi, N bende nha pexi, primeru N bende lenha, N bende lenha dentu txuba, nu ta bai dentu txuba, nu ta bai na sol, mi ku un sinhora ki txoma Benvinda Sanpadjuda di Son Visenti. Di la stanti el fla-m, Alice, xa-m fla-u un koza, I odja, i pa bu pa bu bendê lenha, bendê pexi, pexi ten dinheru, pexi ta da dinheru, mi N ka ta bendê go, pamodi N ka meste ki fla-u, e tinha se maridu tanbe, é subrinhu nha maridu, N ka meste ki fla-u, é ama nobu, prublémas propi, ma diz Paulina ta fla, prublema propi. Nton, N obi ku el mê. N dexa lenha, N ba bende pexi. N bai dos dia di pexi, N xinti ma pexi ten dinheru, N kontinua ta bende nha pexi. N ta bende pexi, N ta bende pexi, nau, ta da djanta propi. Ki kel ó ki e dura ku resebe, ami N ta sustenta kasa so ku ganhu di pexi. Nton, nu ba ta kai, nu ba ta rabida, nu ba ta kai, nu ta rabida. As tanta e fika e ta bebe txeu e ta sioza e ta fla mal e ta kuban e ta kila kila ami otora kila ki kabesa dan ta fulhadu un pedrada uan ta po pe na txon ta kori alves alta meia noiti. N ta konku vizinhu na porta, so na kaza di se irma, N ta konku na porta, N ta gazadja kabesa ti manxi parmanhan, oi ki manxi parmanhan, ki dja fira, tudu kusa ta kaba, o kes ta fru tanbe, nada ka ta fla. Nada ka ta kontise. Nada ka ta kontise, ma é so e bebe, gera ta bai, gera ta ben. Mas N ta senpri N ta reza, N ta pidi Nhordes pa da-m koraji pa ka dexa-m xinta na kadera ki N ka kre xinta. Nton Nhordes ba ta kunpanha ku mi, ta leba, sigi-m tudu kes pididu ku di-m propi. Nton, oxi é dia ki N ba pexi pé na txon, nen xinelu, pamodi si N tra u dinheru ki N kunpra un par di xinelu, dja fase-m falta na bariga. Na bariga, ya. Nton kel dia N kontra ku un sinhora, e se nomi é Rikardina, es ta fla Rikardina Xena, el é pursora. Nton el kontra ku mi el fla-m, Alice, nha fidju, poi un par di xinelu na pe, kel tera kenti li é mal pa bu saudi. N fla, Rikardina, ka ta da, mudjer, ka ta da. El fla, Paxénxa. Nton ami N sigi, ami nen N ka ta xinti, ami tera kel ó ki tera kema-m oxi dja tera ta kema-m, N ta sakedu na un kau, N ta pô pé un riba kunpanheru, ta un pé ta arma fira kel otu sta na txon ta kenta. As tantu N ta bai di li ku la N ta djobe si ningen ka sa ta odja, N ta pô banhera na txon N ta mixa, N ta pô pé riba del, N ta pé ta arma fira, N ta torna poi na kabesa N ta bai. É si ki nu luta, nu kria nos fidju, nu kria nos fidju. Nu ten 6 fidju, nu ten 6 fidju ti ki Nhordes ben toma-l, ami N kaba pa rikupera. Pamodi mi dja dipôs ki e móre, N xinti se falta txeu tanbê, N xinti se falta, mas dja N xinti más avontadi. Mas a minha vida é é ka mutu era un mar di rosa sabi sabi no ma go so ki el tanbe ti oxi go e ka sukundi nada di mi si dinheru e ta recebi kela ke bai e txiga e ntrega-m e tra so kel un siozura di gentis grandi ki nobu algen nobu pega ku algen mas di idadi ki el é un Maravilha. Já me falou. Maravilha, mas que maravilha, não! Ma graças a Deus, N ten ki agradese Deus pa el la undi ki el sta pamodi el ka dexa-m go sufri nada. Tra so kel un injúria di bebida ku se ozura kel-la dja i gosi go Se mundu. ozura é kuzê? Se ozura é siós. Siós? Ta siós. Na, splika la Pur obi. izénplu, el ta fika ku, pur izénplu, sima mi ku bo nu sta amigu li, dja N ben atxa-u, el ta fika ku kel sklupu, ma Dja bo bu sa ta buskan. Oh ma mi ku bo nu sa ta sta. Tipo siumis. É siumis propi. Abo é siozura ki ta fladu. Não, dja N prende. Ki ta fla siozura. Nton, é pur isu. Ma tanbe go, N purdua-l go pamodi i stória dja tinha ronbadu ku el. Ok. Nton é pur isu, má grasas a Deus N ta louvua go la undi es sta, N ta pidi Nhordes pa da-l un kantu la undi e merese. Izatu. I pa guarda-m di meu tanbe, N ta spera pa e guarda-m bon kantu, pa e ka Di bo guarda-m. so na fase, ora ku bo ta tudu fase. E bo si dexadu pa N fase, N ta fase ben fasedu me. Né, abo fase li ku so na fase manenti. Oras ki bai tudu priparadu so pa bu txiga pa bu. Pa N entra. Pa bu entra. Ai. Nton, abo trabadju ki ba ta fase dja é kantu ba ta fase na glória. Ixi. Nton, pur isu kontinua ta fase. É pa N fase ben fasedu go. Nton, N ta fase-l ku bloku di 20 go. Fase-l, nau, ami se mi go N ta fase ku kes pedra go mosisu go. Pedra marmi. Ami nen se kes mosisu di rotxa, kes rixu, ki ta dura ku kebra. Nau, ma ten otu rotxa ki ten pedra. Sin, ten kes kaskaieru. Kaskadju. Sin, ma kes pedra rixu go, sima kes pedra bera-mar. Ah, ma ka kel pedra fradu fradu nau. Nau, ka fradu fradu nau. Ah, kel pedra mosisu ki nen suda ku mareta ka ta kebra. Kel la go ta da pa Na kel go ta kre lulu, si u poi simentu poku, es ta lulu riba kunpanheru. Ma mi di manera ki N ta kre fosi nha kantu na glória. Ai, Nhor Deus, nhu djuda-m. Ami ta, e, ami sima N ta pidi Nhor Deus, Jezus ta da-m proteson di sel, di la di séu. Ta proteje-m pa tudu kantu, tudu kobon, tudu valis i montanha, tudu ladera. Ma xa-m pergunta un kusa, bu, bu meste séu más sábi ki kel ku sta nha linda? Ah? Bu meste séu más sábi ki kel ku sta ta vive linda? Nau, bo ta fladu ma la glória mi é sábi. Ao li, ó. Na ali, pronto, ali é un kuza pasajeru. Na ali é un kuza pasajeru. Kel Mas li bo. abo li tanbe é sábi. Nau, li é sábi, ma ka bu ben ngana-m ali na téra mi glória. Nau, N ka ta engana-u, N ta fla ma glória ta kumesa li. Glória ta kumesa li pa óbra ki bu fase. Si bu fase mau óbra, é infernu ta kunpanha ku bo. É kel-la ki N ta fla-u. Ma N ta tenta fase bon óbra. Abo, abo, e monti kusa ki bu ta fase ki bu ta mostra bo, bu ta mostra ma ta vive na séu dja. Ih, a sériu? Si, abo manera ki bu ta vive, manera ki bu ta entranha kultura, ki bu ta manifesta na bo kel tradison, kel alegria, kel. Kuse ki Não, seu bom, ma- alegria. Esta nasceu e Mo alegria era uma alegria kre não se qual mo. Minha mãe tá falando, mas não de cai na chão de sete mil mansuri. E. E. A hora se corrente ganhar. É, não se corrente mansuri, não se tá suri. Não é por isso, go. Mas sério, go, a mim, não tá falando claro, amigo, Alice ali. A mim que tá estava 10 minutos, para estar 10 minutos, boca fechado. Si N teneu boka fitxadu é pamodi N sa ta rasmunga múzika na menti. N ka sabe sta tristi, N ka sabe sta tristi. Prontu, mi pelu menu N ta pidi Nhordes pa leba-m ku nha sorizu si, pa leba-m ku nha menti abertu si. E oji? Pelu menu ti la. Mi, ami N fla ma eu sta ta vive séu na téra. Bon, dja bu fla. Ba ke ki N atoia, asi ora ku txiga la, bu ta fika surprezu pa bu fla, no, li sta sabi dimas, Nhor Deus, ba N ba ki N sta na lugar eradu. Nton é kila. Nton, Alicia, bo, modi bo ki bu ben di tudu kel perkursu ki bu fasi la, Modi ku ben kai dentu di batuku asi, di kabesa o di pe, N ka sai mo ki bu kai. Ami ami sta ami batuku dja sta ma N kai di kabesa pamodi di vez en kuantu N ta xinti un dor riba mulher ali sta bu sabe ma rubera ten pedra txeu mi sta ma N kai di kabesa ma N kai di kabesa i N sta dentu del N ta murgudja N ta N sta murgudjadu N ta futi futi pa N odja Si N ta sai dibaxu d'agu, má N sta baxu d'agu. Ma bo, bu entra na batuku dipôs ki bu maridu falese, ne? Dipôs, dipôs ki e falese, modi bu kredu mo. Antis, batuku N ta obiba di lonji, ma kel ó ki N obiba di lonji ta ferbeba mi dintu korason. Oxi é dia ki nu sa ta ba, nu sa ta binha Somada, N ta binha ku el pa e ben resebeba li Somada. Ami prenhada. Landa tudu djendjelen. Nton nu sa ta binha djuntu ku Andreza di nos batuku ku si maridu Juvinu. Nton es sa ta papia di batuku, nu sa ta papia di batuku, kel kela el sta nha tras. Nton i Andreza go fla, N fla-l go ma mi ma N gosta di batuku. Nton Andreza fla, Minina, ba entra na nos grupu, nos nu sa ta meste algen, ba entra na nos grupu. Ami N kre pa N atxa un algen sima bo la na batuku, na nos grupu. N rabida N djobe omi ki sta nha frenti, si ka i ta djobe-m, N rabida atras, N fla Andreza, ka ta dexa. E ka ta dexa-m. Nton Andréza ri. Má di tantu dja N merese, Nhordes toma-l nha frenti. Kantu ki dja e móre, di un anu i pokus, nton Adigo ki sta na grupu, e fla Lota, ma e ta fla Muizés pa ben konvida-nu, mi ku Lota, pa nu ba entra na ses grupu, si nu ka ta bai. Lota fla-m, N fla, e N ta bai sin, kuzê ki ta pô-m ka bai? N ta bai sin, sima N gosta. Nton, kantu es ben, es bai mi, la kasa Lota, Lota txoma-m, fla-m pa nu bai, pa nu ba kontra ku el la, nu pô batuku bedju. Dja Muizés bai kontenti ku nos kurtinu? Nau. Sin, Sinhor, el fla-nu pa nu bai entra na ses grupu, nu da pur ben. Ami N bai entra la, mo mi dja mi N ta kre fla-u, mi N pensa N entra na glória. Ma mi nha korason rinova, alegri, ki ami dja tudu kes tristéza ki N tinha na korason antis pasadu, Gósi, kel korason di un bês é ka kel di gósi li. Troka konpletamenti. Konpletamenti. Batu é pamodi ngata fla mo sta na séu? Konpletamenti si mo odja, ami N ta fla-u klaru, ami N ka sabia si mi N tinha tudu kel talentu li. So dipôs ki N entra na grupu ki N xinti Ki N da konta di nha talentu ki N ten, ki N da konta di alegria ki Deus tinha pa daba mi. Ma N di sta fladu, kenha ki sufri tudu ta vense, é verdadi. N sufriba txeu, mas N ka dizisti, N insisti. Un bês ti ki gósi N ta fla-u klaru gósi mi N tene nha vida sábi, N ka sta riku más. Abo é dentu dentu di grupu, papiandu más estritamenti di grupu, abo dentu di grupu bo é bo é vokalista i Konpozitora. konpozitora, dipôs i na na txabeta é Panpan. panpan. Nton, i kantu múzika más ô ménus ki dja bu tene konpodu pa grupu ô di bo própi? Bu tene konta ou dja dja bu perde numeru? Nau, di meu pa grupu N ten N ten 3, N ten 3, N ta kanta un ki Moisa da-m, N ta kanta otru un ki, ker dizer, dja gosi dja nos tudu kenha ki kre tudu ta kanta go, pamodi na vokali na batuku nos nos é kantu vokalista, tudu ken ki kre ta kanta. N ten un kilito dan tanbe ki N ta kanta. Ok. Abo kantanu un di bola pa nu odja un di mensaji forti. Kel ki N. Nen ka ten txabeta di pa N poi txabeta gosi. El ta poi txabeta na mô. Ah, izatamenti. Nton pa nu bai batuku nton. Kel. Batuki, ai meu coração di mudjeris kauberdiana i di mudjeris afrikana Pamodi nos tudu é fidju di Afrika, tanbe é tradison di tera. Nu xinta nu obi batuku Kel é trabadju, stória gentis grandi Nu nanse nu atxa-l, nu ta more nu ta dexa Antis nu more nu ta nxina nos mosinhus Pa es pega rixu pa tradison ka kaba Oh, oh, oh Ma tradison ka pode kaba Ma tradison ka pode more. Uau! Ma tradison ka pode kaba. Xingo nu ka pode dexa-l kaba. Sim, batuku é, é algu ki ben di tempu, tempus di eskravatura. Tempu di eskravatura. Bu sa, bu konxe stória más ô ménus? N konxe un bokadinhu asi di di skravaturas, di stória di kes genti. Bom, era, era un grandi manifestason ki nu pode fla ma era gritu di rivolta. Gritu di Di rivolta, nos sin. gentis. Nton, I. era, tereru era lugar undi ki pesoas ta manifestaba kel ki es tinha dentu di es, es ta protestaba kontra akili ki staba ta kontiseba. E kel-la go. Nton é un sínbulu mésmu istóriku nasional ki nu ten ki ta valoriza-l, nu ten ki ta pô-l na un patamar mésmu más altu. Agó, déntu di grupu Mosinhus di Intirior, konta-nu más ô ménus bu xegada, modi ki kantu bu txiga, modi ki foi kel inserson, kel kel aprendizajen, ba da batuku, txabéta, pan-pan, pa bo sabeba kes kusa la éra kuzê? No, dja, dja N sabeba go, dja N sabeba pamodi panpan kel-la é un kuza ki sénpri N sabeba, txabeta N sabia más, dja txabeta di gósi ka ta da, ka ta konbina ku kel di un bês, kel nu ta fla txabetinha nu ta fla rapikada, nton i é kuza ki na ki N staba na skóla pré-primária, na ténpu pré-primária, ki gósi ka ten más, pré-primária i é antis di bu bai primera klasi. Pré-primária. Kel é jardin. Gósi é, oji é jardin, mas kel bês ta fladu pré-primária. Nu ta ba skóla, ma mi tanbe N entraba skóla ku 11 anu, pamodi nha dukumentu éra di Son Tumé i es ka ben ku el, es ben ku el. Nton gentis di un bês, bu sabe ma gostaba di kemaba lixus, papeladas. Es ka sabeba lé nen nha mai nen nha pai. Nton es panha es kema. Kantu ki dja go ben go na maré di ba skola dukumentu ka ten. Nton nha mai ben ba papia ku padri Arlindo na tenpu padri Arlindo. Nton e e kontakta ku igreja di li ku igreja di Son Tumé. Nton es ben manda kel dukumentu. Kantu ben txi ta ben txiga li dja N dja N tinha 11 anu. Má mi dja éra más grandi aluna ki ta staba na kel sala. Kel óki nu dadu kel intervalu, nu ta panha nos manduxu bédju, nu intervalu nau, Rekreiu. Rekreiu. Ó ki dadu kel rekreiu, nu ta panha nos manduxu bedju, nu fase txabeta na prasu, nu xinta, nu txabeta. N ta kanta, minhas ta txabeta, ta da, nu ta da ku ton. Nton, na kel brinkadera. Nton, batuku ya staba na sangi dja? Na sangi, na kel brinkadera, gentis ki staba na trabadju go bera skola ta larga tudu ta bai djobe-nu. Nton, ta pô-nu nos tiston na mô, na ó ki nu txiga kasa, bazofu ku nos dinheru, ku nos tiston, dia dimingu nu ta bai misa ku nos tiston, sin sinhor. Nton, ti ó ki N txiga kasa, nha mai ta fla-m, Maria Lisa, bo ken ki da nho dinheru? N ta fla-l, mamá, nu pô batuku i genti larga di trabadju ba odja da-nu dinheru. Nton, ami N fika ku kel kuza na sénsia, mi sénpri múzika éra Kuzas ki ka ta sai-m di nha pensamentu. N ta trabadjaba bo na praia, N ten 5 anu N ta trabadja na praia, óki dja N ka faze tudu trabadju kasa, N ta poi nha rádiu ku nha kadernu, ku nha kaneta, sima ta kuza ta toka si N ta grava, N ta skrebe tudu kes kuza, N ta poi na nha kabesa. Dja N oia ma batuku na i múzika en si. É ka só, é ka só batuku, é múzika, é. É tudu kuza, nu É ta. tudu kel ki é kultura Nu própi. ta brinka, ta só ki na órgãus tanbe es tinha un kuza tanbe, nu tinha un brinkadera ki nu ta brinkaba, ténpu di Maria Goreti nu ta brinkaba, nu ta insaiaba tudu zona di órgãus, la di Rui Vaz, tudu kes zona, tudu grupu grupu, kada kenha ku si nomi. Nu ta insaiaba, nu ta ba aprizentaba na Santa Maria Goreti. Nton, ami kel kusa N fika ku el na kabésa, ami na kor di dianti. Na kor di dianti bu sabe kuzê? Na kor, kel-la N ka ten perguntaba. Na kor di dianti mi é sénpri di pa dianti. Na fila di pa frenti ki N ta sai. Na kor di dianti. Na kor di dianti. Nton, Nu ta brinkaba, mi senpri, mi kes kuza li senpri N tinha el na na nha korason, na sensa, é pur isu ki mi, é ka pur si ki mi N ka ta sta alegri no, é ka pur si ki mi N ta sta alegri, mi senpri alegri desdi mininu pikinoti. Kel é algu ki é natu. É kel Bu nase ku el. Não, mi nase ku É el. sima batuku, bu nase ku atxa-l. Kel ku nase N atxa, N ta móre N ta Bu ta dexa. móre ta dexa kel alegria la pa tras. É kel-la. Exatamente, exatamente. Agora dentu di di mosinhus, di grupu di mosinhus di interior dja nhos fase un perkursu txeu bunitu. Desdi ki bu sta la i pamodi bu bu bai bu atxa grupu dja kriadu. N atxa dja kriadu. Bu ka stevi na komesu di grupu. Agó i di desdi la ti gosi di tudu kes perkursu, kal di kes atividadi o kes i sin kes atividadis ki grupu ta dinamiza o ki grupu ta realiza ki bu ta kreba mesmu papiaba del lisensia? Ooh mami, atividadi ki grupu ta realiza ki ti ta fika na menti ti more so volta pa fonti. Volta pa fonti. Não, volta pa fonti é un kuza más grandi na Mosinhos di interior. Splika-nu kuzê ki é volta pa fonti. Óras ki fla volta pa fonti, otu algen ta krê panha agu la na fonti pa bebe. Exatamenti! I N ta konvida tudu kenha ki krê bebe agu linpu pa volta pa kel fonti di nos di Mosinhos di interior, volta pa fonti la. Para alén di ten agu linpu na rubera pa bebe, na rubera ta kóre pa bebe ki sta oji, i na volta pa fonti é agu más linpu ki ten. Na volta pa fonti ó ki es bai, pa ken ki ka konxe ó ki bai, pa ta xinti ma é fonti ki ten agu más linpu na mundu é kel-la. É kes barku, kel kuza di poi agu na el, kel ku fla kel. Pendi, kel pendi di un bes ki ta karegadu agu nel. N sa ta ba rakumenda-l pa la Fonti Lima pa es ranja-m un. Pa N bebe di novu. É kel-la propi, un di kel. É kel ki é agu di volta pa fonti. Kel ki é agu di volta pa fonti. Uhum, pamodi é kes kuzas antigamenti ki ka ten más, kes kuzas ki nu sa ta traze di volta pa fonti. Ok. Nton kel-la ki é spiritu di volta pa fonti. Spiritu di volta É pa volta fonti. pa raiz, pa kel Pa ki. kes, pa raiz. Pa la di lisersu, sima bu ta faze un kasa la di lisersu, pa koba la di lisersu, pa bu po pedra di lisersu ti sai riba, é kel propi ke volta pa fonti. Kes kusas antigu ki gosi ka ten mas, ki nu sa ta rikolhi pa nos mosinhus pa ben konxe kusas antigu. Ótimu. Kes kuzas di ténpu Norberto Tavares, ténpu Amilcar Cabral, kes gentis grandi ki nu ka sa ta konxe, ki nu ka sa ta konxe ses stória, mi N ten gana konxe ses stória, é déntu Volta pa Fonti ki nu ta kumesa ta. Nton, Volta pa Fonti é kel atividadi ki nhos ta fase undi ki Kuza ki ta predomina la é kel tradisional mesmu puru. É verdadi, é kela Exatamente, propi. pur isu ki mesmu nhos manera di bisti, ki N oia ma manera di grupu bisti é un bokadinhu diferenti di kel ki sta na moda. É kela go. Pamodi nos nu sa ta buska kes antignidadi pa nu ben ku el. Pa nu traze ki minis ka konxe. Txeu algen ta fla ma nos, nos grupu ta bisti manduxadu. Ma é nos manduxu ki nu ta bisti ki tene nu ta txiga la undi ki nu kre. Pamodi mininus di 2000, es ka ta kre pa fla minis di 2000, ma N ten ki ta fla pamodi es é, es é di 2000 mé. Sim, é di 2000 Es pa ka riba. konxe kes amóra di un bês. Kes amóra di un bês, kes saia di kordon, kel baeta ki ta bistidu di baxu. Ten baeta, ten saia branku, ten konbinason, ten mandrion. Mandrion. Mandrion, un mandrion ki ta bisti, ta fazedu si, manga ti ben ti li sin sin riba di onbru si, tipu konbinason, ma é ka konbinason, ke ta ben ti sentura. Mandrion, mi ki N sabe mandrion nu ta pô na buru pa nu ser. Nau, kel é nxergon. Ah, xergon. Kel di Não, buru. mandrion. Mandrion. Di buru é xergon. Purgunta nha nomi Alice, el é konxe mandrion. Mandrion, kel é o. Mandrion, palavra mandrion nha N konxe, ma N sabia ma era bistimenta di. Mandrion. Di kel bes N ka sabia. Mandrion, otu algen ta fla kamisa kuartu. Pamodi ten un kuartu li sin, un kuartu kosidu li sin sin, ta subi ti li. Kamisa kuartu. Izatamenti. Ke kes kusas antigu la ki no sa ta meste pa no traze dentu mosinhus di interior, dentu batuku, ki si tudu grupu bebe na kel fonti Ki konpu manera di sta, kultura ta ba lonji. So ki nen nos grupu di batukadera nu ka sabe nen ki kaminhu ki nu skodje. Bu sabe ses, si nu sabe ki kaminhu ki nu skodje, ki nu mante na kel kaminhu ki nu anda, na kel kaminhu ki nu ki nu skodje li, Kultura ta ba lonji pamodi nos kaminhu ki nu skodje é kunpridu. Nos kaminhu é kunpridu ku divagar, nu ta anda-l divagar go manenti manenti óki nu ta xinti dja nu txiga la. É la ki nu ta poi kultura riba la na altura. Mas prontu, ka nu papia di grupu pamodi alvês tudu grupu pode ka sa ta fika kontenti, ma kel-li bo é é un konsedju ki ki N sa ta da. É un izénplu, kel-li é un izénplu pamodi abo óras ki bu papia di batuku, abo ta papia di tradison. Sin. Nton, si bo ba ta papia di batuku é tradison, nton bo si déntu di batuku bu ka ta traze tradisional, nton skese. É kela, é pur isu go, keli é so pa N fla grupu di di batukaderas di mundu interu, ka so non so di Kabu Verdi ku diáspora ku tudu, si es sabe ki kaminhu ki el sta nel, nos tudu, ku mosinhus di interior ku tudu, si nu sabe é ki kaminhu ki nu sta nel, é ki kaminhu ki nu skodje, si nu pega-l ku gara ki nu tene-l. Nu ta xinti ki kaminhu, má inda nu ka sabe ki kaminhu ki nu sta nel. So ki ten un ten un kiston ki alvês nos nu ka ta rapara, anos nu gosta di kopia kusas di fora, Izatu. di Europa, di Amérika, mas nu ka ta kopia kel ki nu ta fla ma é bon. Tipu, pur izénplu, si bu bai na Purtugal, óra ki pesoas sa ta ba faze kes dansa ki es ta fla di jira, Ou di vira. Nton, abo na dansa vira, kes pessoas ki ta dansa vira, es ta bisti kel ropa ki sempre ta Tradisional. bistida. Mi N gosta di kel dansa la. Bu sta bai? N gosta di kel dansa vira, es ta fla-l vira, é valsa, é, é. É valsa tanbe. É, valsa, Nton, vira. abo ken ki ta dansa valsa, aí es ka ta ba bisti kualker ropa pa es bai. Nau. Enkuantu ki ago bo pode ba dansa batuku, bu ta pui un saia txueni di Txueni, txueni. Pode fika ku ta baia, saia ta labanta pa algen oia kuze ki sta baxu saia. Na, sim. Ago na un dansa tradisional, ago ten ki ta ruspetal pamodi e algu ki sa ta ben di nos antipasadus. Nton nos antipasadus es transmitinu kila i nos nu ten ki ta ruspetal. Sim, é kila. So ki nos, nu ta oia kes kuza la fora, nos nu ka ta kopia kel ki é dretu. Pamodi, óras ki nu oia la, ma es ta valoriza valsa. Es ta, es ta bisti, mudjeris ta bisti saiona ti baxu, ti pé, es ta poi kes kolar, es ta poi kes, kes kuzas na kabésa, tudu. Óras ki es ta dansa, kel saia ki ta vira, ta vira. Abo di Kabu Verdi gó, ta fladu batuku. Kuzê ki ta bistidu? Bu ta ba bi Xankala, Xan ka fla nada. Nau, bu pode papia. Abo go, abo es ta sigi kes amoda, kes amoda mudernu ki sta, kes buluzia di gotadu si, buluzia ku manga ti li baxu di, ki ta pega so baxu kotxi kotxi li. I kel é ka, é ka tradison, kel é ka moda di batuku. I tanbe kes i a moda di ba da xou, bo é batukadera, é tradison, batuka é tradison, É ka simé? tradison, izatu. Mara bu kabesa, pelu menu so na ora di atua, mara bu kabesa, bu sukundi tudu kabelu, bu bisti dretu normal, bu rabenta bu txabeta, si kre kel un ora, bu dixi di riba palku, bu troka bu ropa da moda bu bai. Ma riba palku sabendu ki bo é batukadera. Pamo bo ka é grupu di dansa kontemporanu, bo ka é grupu di kotxi-po, bo ka é kes otus, kes otus. Ma sabendu ki bo é batukadera, mostra ser bo é batukadera. É kel-la, é kel afirmason di identidadi ki ta falta na nos mosinhus. Bon, afirma identidadi é sigi kel ki é tradison, ou seja, kel ki sénpri foi. É sima bu kanta bu fla, é batuku nu nase nu atxa-l nu ta móre nu ta dexa. Ki nen é ka frazi di bo, é frazi di nha nha dansa Gomi. Pode ser. Nu nase nu, nau, é di nha Násia Gomi ta fla, nu nase nu atxa-l nu ta móre nu ta dexa. Aian, nton, Abo si bu nase bu atxa un kusa bu ka pode ben panha pa bu kalafatxi-l pa bu fase-l di bu manera. É kela. Bo ten ki ta mante kel identidadi. É kela. Po sinon daki a poku dja e ka ten fladu batuku mas. Dja e ten fika tipu funaná gosi ki dja surji kotxi-po. Kotxi-po, ti gosi, gosi é muita poku algen ki bu ta atxa pa dansa-u funaná. Nton, di, dipôs. Maioria é sô ku, é sô kotxi-po. I, i batuku pa sema ten bira Sabe, ra, rabidada. nen bu ka sabe pamodi ami, un sertus txabeta ki mi N sa ta odja la, i ami dja na tereru formadu, tereru grandi si, ami dja N ka ta konsigi ba djuntu ku es pamodi mi kes txabeta katxi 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 mi kel-la N ka, N ka sabe-l. I sa, i sa ta asilera, sima Para ki ta alén asilera di N txabeta. ka sabe-l, N ka ta pode propi pamodi é na forsa brasu katxikatxikatxikatxikatxikatxi kela kela ka kuza bo un batuku é batuku konpasadu. Sim, konpasadu. Konpasadu un batuku dja ki nen pa bu grava bu ka ta grava-l sabi pamodi é é kenti kenti. É, ya. É kenti kenti. I ten ten mesmu kel otu kiston di tra di leba batuku pa palku pamodi oxi nu sta na kel Kel-li kóre tras di fama, kóre tras di dinheru di dizenfreiadamenti. I gósi ku kel lugar ki batuku sa ta okupa, dja nu sa ta tra batuku di kintal ô di tereru pa nu poi batuku riba palku. Nton, kel poi batuku riba palku, nu ata ba pô-l na kel palku di komersializason, di benda. Nton, si mi N ata konsigi bende, u másimu ki N konsigi bende é midjór. Nton, pur isu mi N ten ki ta pô-l riba palku. I óras ki N ata ba pô-l riba palku, Batuku sa ta perde kel si kualidadi di tereru, kel si kualidadi di kintal. É verdadi. Pur isu ki oxi, pur izenplu, bu ta bai, si un batu, o seja, un grupu di batukaderas ta ba atua la riba palku, bu ka ta xinti kel mesmu inerjia ki bu ta xinti na kintal. Si, nau, é otu. É otu Kel kusa. la é otu kusa. Pamodi dja fika un xou, bo ta ba oia un xou, enkuantu ki batuku é ka un xou, batuku é kumunidadi ki sta la ta manifesta. É kel-la. É spritu ki sta la ta ta dansa, ta vibra. Mas na xou é kuzê? Un serveja pa li, un groginhu pa la, tudu algen ye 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 ye. Kel-la bo. Mas kre abo batuku, batuku é na é na kintal, é na tereru. Senpri ki N ta obi ta flada kes kes eskravu, kel ó kes ba rosa. Kes ba rosa, kes ba matu trabadja na la rosa, kel-la ki es ben pa mas elis sta kansadu, ki ta diskansas é kel batuku ki ta tras tudu kansera. Nton, enbora ki mesmu otu skravu pa pa fuxiba, enkuantu ki es ta daba prioridadi pa fuxiba, é pa na meiu di batuku. Na meiu di batuku ki es ta djudaba kel skravu pa fuxiba. Nton, ma kel-la ki kel skravu dja sa ta ranka pa fuxi, si xéfi ben pa pa ka pega-l ma el sa ta fuxi, pa el da kónta ma xéfi dja ben, es ta rapikaba txabéta. Ta rapika txabéta, ta da-l sinal. Ta rapikaba txabéta i e ta xintiba ma xéfi dja binha. Nton, é pur isu ki es ta fla ma nos. afrikanus ma kel txabeta i batuku li es ka ta toma pamodi ma é rabolisu ki nu ta fase na kabesa es es ka sabeba é kuse tanbe es es ka sabeba é kuse nos ki dja sabe kuse nos nu ta sigi di nos dja ntende i é pur isu ki é ka pur si ki batuku izisti. E ka parse. I batuku, e batuku dja di Sansen mo ki N ta fla-u. N ta fla-u, e izisti dja atraves di di violensa, ka simé? Di kes maltratu, dja N ta fla-u, e atraves di tristeza, e ka era sabura pa es. Ma es ta fase-l pa es alegra ses korason pamodi di tanta injúria ki es tinha. É un forma di liberta. É un forma di liberta, di buska ses liberdadi. Mas te inda, inda nu ka sta libertadu di manera ki nu ta kre. I nu ka sta, i antis di nu liberta dretu nu sa ta poi otu dominason riba nos. É kila. Pamodi, i la ta ben kel otu kiston ki N ta observa txeu, Manera di dansa batuku, manera di da ku tornu. Izatu. Kuse ki da ku tornu ata simboliza? Sa ta simboliza so bana rabu o sa ta simboliza. Ku Dios, é kela ki es ka kre pa fla go. Ma na meiu di kela, ten txeu tanbe ki sa ta da ku tornu tradison. Sin, ten txeu ki ata da. Mas, dentu di kel tradison me tanbe, Es ta torna tonba na kel otu. Es ta torna tonba na kel otu. Ki mi tornu dja ki mi N ta da dja ka ta imita di ses gosi mas. N ka sabe, N ta fla N ka sabe. Ami, ami na kel ki N ta odja, antigamenti nhos ta daba un tornu ki era ki nhos ta uzaba korpu interu. Ta Nhos ka ta uzaba so anka. Ta fladu balansia koxa. Balansia koxa. Aian, aian. Até tinha kes mudjeris ki era bon na baiaba ku bariga. Aian. Kel-li N ta lenbra mesmu di Odete di Fontiana. Izatamenti, aian. Ki é bon na baia ku bariga. Nton, óras ki bu ben odja gósi manera ki es ata invisti na tornu, ka sa ta bai na kel linha la. Ka sa ta bai. Nton gósi ata bai na kel linha di abo ta rabola kadera, bu ata vira kabesa pa bu djobe si rabu ata bai ata bai dretu. Mas kel bes bu ka tinha Ta da ku nisisidadi. tornu bu djobe. Sin, Bu da ku tornu si rabu, bu sa rabu djobe. ata fulha, si ka ata fulha. Nton é un kusa ki ka ten ka ten kabimentu dentru di kel ki é linha mas tradisional. Pô, na linha más tradisional é kel ki bo bu ta sta la, bu ta balansia, balansia, balansia korpu, kel da ku pé na txon. Ken ki ta da ku pé na txon gósi? Aian, pé finkadu un bês, rabida sô bunda. Pé finkadu na txon un bês, rabida sô bunda. Sô bunda. Mas kel da ku pé na txon, kel fase, kel fase kel dansa bunitu. Gósi N ta lenbra tanbê di Rumeu di Luz. Rumeu di Luz ta baiaba tuku bunitu. El ta fazeba uns dansa si. N ta gostaba di odjaba el pamodi el sabia omi modi ki ta faranganha. Ta faranganha, aian. Kel omi di kuza fla faranganha. Aian, Rumeu di Lourdes, el ta faranganhaba. Ora ki el staba na tereru, na kes enkontru ki nu fase. Nton, el ta faranganha. Nton, é un dansa bunitu. Bunitu, sin. Nton, gósi go, é kuse, nos, ami própi pesoalmenti, mi N kumesa ta prende batuku di kel manera di dansa di mudjeris. Mas dipôs, Ku ténpu mi N ta oia, ku tradison, ku kel ki kes vídius ki N ta ba ta oia, na kes gentis ki ten más spiriénsia. Antigamenti. Di antigamenti N oia ma ómi ka ten ki ta dansa batuku igual igual ku mudjer. É mudjer, aian, aian. Nton sta un monti ómi ki sa ta mara panu ta fulha kadera pa kadera parse sima di mudjer. Mas kel ago i tambi go, es ka kre pa fla. Es ka sa ta kre pa fla ma es ka debe badja kel tipu di turnu la. Es ka kre pa fla. Mas tanbe go, modi ki nu ta prende si nos dja nu ten formason pa nos, pa nu ba formason, pa nu ba obi, pa nu ba prende, ma nu ka ta bai pamodi na ka stória. Mi mi batuku dja N sabe. Mi batuku dja ntende. Ma pa más bu sabe, ten kel ki sabe más ki bo, ten kel ki konxe más di ki bo. Ten. Nton, kel kel é un kusa bunitu ki nhos mesmu dentu di Mosinhus Interior nhos ten, ki é kel di formason kontínua. Nau, kel nu ta kontínua, nu ta bai. I inda manhan nu ta torna ba kontra ku Gil Moreira la Santiagu. Pamodi nos formason anos e Mesmu propi Moisa ta fla-nu ma é interesanti pa nos kuantu más nu bai, más prende nu prende. Más prende, sin. Sin, más prende nu prende. Tradison, tradison é ka un kusa ki Bu ta nanse ku el ben klaru na bu menti ou na bu korpu tudu nau, é algu tanbe ki bo ta ba ta trabadja-l, bu ta ba ta observa. Para alén di ka ta nanse ku el, nu ka konxe propi. Ami N ta fla-u klaru, ami dja N ta fla mi é más antigu, ka simé? Má mi tudu N ka konxe. Sim, imajina mi gó. Mi tudu N ka konxe. N ten un sertu na nha kabésa gó, mas tudu N ka sabe, N ka konxe propi. I através di formason, N ta ba ta xinti. Bu ta ba ta panha. N ta ba ta konxe gó. Xa N da un golpi di bu ku ta bai. Nton, é kela mosinhus, i tradison é tradison, i ka izisti diskuson. Nton, óras ki nu sta ta papia di algu ki é tradisional, tipu batuku, ki é ton grandi sima batuku, Nu ta ben fika na puxa-puxa kenha ki ten razon. Li sin, ningen ka ten razon a non ser kel ki nu resebe di nos antipasadus. Kel go é sertu. Nton, es ki ten razon. Si aes es fla, es mostra, dja es vive, dja es mostra linhajen di kel kusa, é pamodi ten sentidu. Kela go. Pamodi ten sentidu di un mudjer proteje se korpu, leba un saia kunpridu. Izatu. Pa kel tereru. Pamodi na kel tereru el ka sa ta faze un expozison fiziku di si korpu. Sim. E ta faze kel dansa fiziku ki é ki dansa é mas di ki un movimentason di korpu. Dansa é un movimentason di spritu. É é algu tãu spiritual i tãu intimu ki anos nu ka debe sta ta vandaliza-l ou ta faze-l di kualker manera. É kela. Nton, si si nu a odja na kes otus kultura, si nu bai la pa Índia, pur izenplu, Na Índia, izisti un dansa ki N ta fla-u, é é di tal manera valorizadu pamodi es ta fla ma dansa ma é ma é un orason. Bu sta ta reza através di bu dansa. I mésmu na batuku ten di kes kuzas la pamodi óras ki bu sta na tereru kel mudjer labanta mô, kuzê ki siginifika? Kel-la bo bo ke pa fla? Óras ki sta na da ku tornu ki. Labanta mô, bu sta ta pidi liberdadi. Pidi liberdadi. Sabe? Nton, bu sa ta sakudi bu korpu, ata dansa, ata dansa, i labanta mô, i abo sima ki bu ta posuídu. Sima ki spritu ta entra na bo ki bu ta xinti sima ki bu ata sai di bu korpu, bo sta ta bai na kel bai, na kel dansa, na kel balansa, pesoas sta la ku txabeta, abo sima ki bu sai di bo. É kel-la. Nton, kel-la ki debe ser nos nos foku. Nos foku debe ser ma mutu más di ki un Batuku pa ser un manifestason ou un kuza pa xinti sabi, pa xinti kel feeling sima sima sta un monti tipu di dansa kontemporânea li, mas pa ser algu ki é spiritual ki ta kanalizau bu enerjia pa kel kuza ki bu sta ta papiaba kel ora ki é libertason. Nton ki kel liberdadi interior oras ki bu da kel djatu. Exato. Ai meu, lá Dakar kantu N ta xinti N da un djatu, upu! Ai meu Maria, ami nen ka sta na nha tera, ma é kusé? I nton, é kel inerjia di Ser Supremu ki ta obriga-u fase kel-la, ka simé? É kel inerjia, izatamenti. É kel inerjia ki ta, ki ta posui-u. Izatu, é kel-la. Ta txiga na kel momentu ki bu ta, bu ta djata. É kel-la. Nton, é kel-la, ya. Agora, N ka sabe, bu tene algun otu kusa pa bu fla-nu, pa bu dexa-nu ku el li antis di nu Finaliza es konbersu. Abo ku sa fla é txeu. Ku sa fla é txeu, ma. Oh, nu sabe, Alice, Alice alén di, di ser grandi artista, kantadera, ki ta poi txabeta sabi, tanbe Alice é bon na tiatu. Então... Boate. Mudjer di tiatu ki ki sabe enkarna enkarna personajen ki sabe fase tiatu di tal manera ki N ta fla nhos klaru, si nhos meste un grandi atris asi ki dja sta maduru na aria nhos pode txoma Alice. Nton é kel-la. Mas i nu sta txeu kontenti, nu sta txeu kontenti ku es ku es momentu li. I nu ta agradese mesmu, nu ta agradeseu mesmu pa tudu es es axega li. Agora so ki nu ta pidiu mesmu un un mensaji pa grupu di batukaderas. Bon, a minha mensaji ki N ta dexa pa grupu di batukaderas, pa tudu batukaderas di Kabu Verdi, diáspora, di tudu kel ki pelu menu N ta odja N ta dizeja-s filisidadi, mas antis di N dizeja nhos filisidadi, N ta pidi go pa nu manti union ki ka sta dentu di batuku. Nu ta pidi pas ki ka sta dentu di batuku i N ta pidi pa nu forsa, pa nu foka pozitivamenti na batuku pamodi batuku é un kuza ki nos ki entra nel, nu entra nel pamodi nu gosta, asi. É un kaminhu ki nu skodje, un kaminhu longa. Nton, mas pa nu txiga kel kaminhu la, é prisizu nu ten más union ku kunpanheru, más pas. É ti si ki N krê fla nhos, nu avansa mosinhus, nu avansa pamodi ami dja N odja ma kultura É bunitu dentu di kultura ki nu ta konxe mesmu nos pesoa ki nu ta sabe kenha ki nos é. Nu intrega, Mandisa sta fla kel intrega total. Nu intrega na kultura. É so kela ki N ten pa N fla nhos. Gratidon, gratidon. I gratidon pa bo tanbe ki partisipa ku nos nes konbersu li. Nhos subskreve na kanal, nhos partilha es kontiúdu li pamodi e ta ben ser útil pa un monti di algen, un monti di algen ta ben obi kel stória di Alice li, ta ben obi kel vizon sobri batuku, sobri tereru, tudu kela. Nton é bon ten nhos pa li i é bon tanbe tene Alice ku mosinhus di interior ku nos. Ku djuntu pamodi mosinhus di interior ku djuntu nu kria djuntu nu kria djuntu desdi ki djuntu nase djuntu nase Muizés txoma djuntu pa pertu del nton nu bai nu faze kes interkanbiu ki nu fase nu ta kontinua ta kolabora dentu di nos posibilidadi nu ta kontinua ta fase kusas kontise dentu di nos kultura di nos tradison Alice Ami bu sabe ma N kreu txeu, N ka meste fla más di ki si. Ami tanbe, ami é dodu na bo. Sen manha. Pa bu sabe ma ami é dodu na bo, N ba Dakar, N kontra ku un rapás, el txoma Éder. Éder. I el é ta, el é, el ta trabadja na kes kuza di fotógrafu, di fotografia. El é di Ilha di Maio. Parse meio un ki tene kabelu mole asi. Exatamente, mos! Mo mi N nkara na kel rapaz ami eu tor pa N txomal si nomi N ta txoma Misael. N ta torna para. Nenti tudu bes ki tudu dia ki manxe ki nu dixi pa nu ba toma kafe la otel ki N N da ku odju na kel rapaz, nha korason da-m kran, pamodi é bo ki dja N odja. Nha genti Acho, acho kredu ki nhos ma. manda-m un fotu di kel kuza kantu ki N odja N fla, di serteza gentis la ta odja rapaz la ta lenbra di mi. Ku Dios, acho ki é Raíssa ki mandau, N ka sa si é Raíssa ou Clotilde ki mandau. Acho ki é Clotilde, N Clotilde fla gosta di mininu, ago es pô na púrfia, ma bo ku Éder, ma Éder ma é más altu ki bo. Ma bo é más altu ki Di Éder? altura agora. N fla-l ka si, ka pode ser. Ma, ma Éder mi é más fórti ki bo? N fla ka pode ser. Ami N kre, pamodi N ka tinha móvel la, mi N ba klandistinu. Nha genti, mi, pior kusa ki ten, bu ba téra di algen klandistinu sen móvel, sen nada. Nada pa tra nun fotu. Ave Maria! Mo mi fika sima koitadinhu la. Ami otora N ta riseia pa N txiga na minis pa N fla minis si, Minis, nhos pista móvel N txoma nha minis la Kabu Verdi. N fika si tudu mariadu. Ó ki N txiga na Klotildi ku Lota si N ta xinti más avontadi, N ta pista, má N fika mariadu ti ki N ben ntende meu. Mas, minis, ma sta fladu tanbe. Ten di pobre é txoru di mininu. Ten di pobre é txoru mininu. É si. Mas kantu N ten di meu tanbe N ten. Mininas N fika Nhordés obrigadu. N fika Gil Morera tanbe ki leba-nu obrigadu pamodi riba d'óra inda N ka pegaba dinheru na mon mas e da pur tudu e djuda-m ten un móvel pamodi e odja-m ma N sta mininu nosenti dentu da kasa. Sen nada pa Na tra un sen fotu. nada, mas. Na, da ka, da kara é un kuza ki dipôs nu pode ben xinta pa nu papia di el gó. Nau, sima N Ku, ku fla-u. kes otus minis tanbe ki bai. Izatu, na Pa, grupu, ai. aian, asin nhos ta partilha spiriénsia más sabi pamodi N odja Kela. ma foi mésmu un viaji di Boa. sonhu. Di sonhu, Di sin. sonhu. Di sonhu, sin. Má, má, N ta fla-u klaru, má mi, Misael, ami bo ku Moisés ka sa indisénsia, ka sa indisénsia, ami pode te ki minis. Otora fika ku fasiu di mi, kre pamó ami, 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 ami N ta kexa Moizés, ami so N ta fla, Enti Moizés guera pa sta juntu ku nos. El tudu ku ta bira pa N txoma Moizés, N ta bira pa N papia ku Jil, pa N txoma Jil, N ta fla Moizés. Moizés. N fla, Puxa, kala bu boka pa ka fika mariadu, kredu. Nta, ta Ma kontise. minis, ami é dudu na nhos go. Na, nos Ami tanbe, dudu nos na tanbe. nhos, ami pai mi a nhos é más dos fidju matxu ki Deus da-m na mundu pa nu viaja djuntu, pa nu anda djuntu. Pa nu anda mundu. Sertu, I pa nu nu ta fase, faze vida djuntu. nu ta fase monti kusas kontise, mudjer. Ei kel Nen ka la, bu faria. ei kel la go. Gratidon. Nhos nu fika pa li. Ya. Ti prósimu númeru, si nhos kre pa nu kontinua konversa ku Alice, nu ta kontinua. Nu ta No. fase otu númeru, nu ta kontinua. Mas pa oxi nu ten ki ta finaliza pa li. Gratidon, djuntu nu podi, mas un nunbru nu sta li. Nhos partilha, nhos danu kel mural la. Gratidon pa genha ki staba na asistensia. Union, uni, union, uni, un só.